Do is se, die Weltachs von Paul Münch. Tja, wann eener uf den Eifall käm, die Achs von unser Weltsystem genau und dipplich auszurechne und in die Landkart eizuzeichne, do käm's eraus, dass akkurat im Mittelpunkt vom Pälzer Staat der Punkt leit, da wo ganz gewiss die Hauptsach uf'm Weltall is. Der Punkt, wo alles sich drum dreht, was uf der weite Welt besteht. Do werd die Weltachs eigeschmiert und ufgepasst, dass nix passiert, was in de Weltelauf am End e kleeni, kleeni Störung bringe kennt. Schun seit der Herr die Welt gebaut, is uns die Weltachs anvertraut. Mir passen uf, mir halten Wacht, mir gewen Tag und Nacht druf Acht, dass kenner kummt und will se stehle. Mir schmieren se und tun se öle und putzen se als glitzeglatt mit Glaspapier und Putzpomad. Drum dreht sich a wie selbstverständlich die Weltachs ewig und unendlich. Oh weh. Oh weh, was wär des en Schlag, wann plötzlich am scheene Tag mehr Pälzer Leit Rappel kräte und mir nix, dir nix streite täte. Tja, des Uglick wär net auszumole. Do tät uns all de Kuckuck hole. Die Erd, die Sunn, de Mond und alles, des krächt am selwe Tag de Dalles. Im ganze Weltall tät's do bollere und alles durchenanner kollere. Do gäb's e Riesekuddelmuddel. Die Milchstroß wär e Mordsgeschnuddel. Und all des scheene Schöpfungssach hätt rutzeputz die Krach. Und drum saat unsern Herrgott a schun glei am vierte Schöpfungstag, so sagt er: Mond und Stern und Sunn, die drehen sich und glitzern schun. Mei Weltachs schnerrt sich grad en Spaß, so wie en Kreisel uf der Gass. Jetzt breicht ich Mensche, die's verstehn, mit meiner Weltachs umzugehn. Wo Kerl sin erschter Qualität und Riese an Gescheidigkeit, mit Hern im Kopp, mit Pflicht und Ehr, kurzum, Pälzer missen her. Die missen dann die Weltachs schmiere und 's Kugellager repariere. Und, saat er, dann werd's eugericht, dass alles in der Weltgeschicht beim Pälzer Volk und Pälzer Staat sein Ursprung und sein Fortgang hot. So sagt er. Und so is es kumm. Und um die Weltachs rundherum, do hockt seit viele tausend Johr sei Pälzer Volk und sorgt davor, bei Tag und Nacht und frieh und spät, dass Gottes Weltplan richtig geht. Und dass es Weltall werd gelenkt, so wie Gott sich's hot ausgedenkt. Und was net in der Palz passiert, is Newesach. Des hot kee Wert.